Ha donemat tud all da diskouezadeg Kevrenn an Alre diwar-benn pardon Oriant Santez-Anna. Petra eo pardon Oriant? Ben, an dud hag a zay da bardon all ur berc'hin d'Oriant de Santez-Anna Tchined. Ha setu komañsamp bremañ. Ha setu taolenn unan. Taolenn unan a ziskouez deomp a-benn ur fin ur berc'hin d'Oriant hag a zo yarriv de Santez-Anna. Ar ur yev pe ar droed pe ar varc'h neuze. Ha petra vez gwelet? Dija ba klask ur reomp bara aze ar ur leur. Jusqu'à tav dishañval, troioù ur bleioù 20, 99 neuze. Ha petra vez gwelet ur plac'h, ur vouezh hag un Oriant. Petra vez gwelet amañ? Ur vouezh hag un Oriant ivez, met seizh brodet. Ur vouezh a goste ur faoued, met mod pourlet neuze. Ar-dreñv mod un Alre, mod un Alre gant holet hag a zo ar-dreñv ne vez ket gwelet aze. Hag un den a goste Serran. Serran hag a zo e Junet Galleu quoi. Indan e krechte penaos Jocelyne. Ha setu taolenn daou bremañ. Setu ni bremañ dirak ar Scala Sancta hag a zo ur skalier vras hag a zo dirak zo aze. Alors petra a vez gwelet amañ? Ur plac'h a goste Naoned, a vro Naoned, met marse koste Pont-ar-Roc'h quoi neuze. Ur plac'h, setu ur vouezh aze hag a zo mod baot, gant un danter se perlezennet ha tout. Setu koste ur bleiev tregont quoi. Aze, en memes tra, ur vouezh a zo war an Alre, gant un danter velouz, un danter velouz, gant penaos bravikeit, neud eur, fire vel lâret ivez, pe perlezennoù eur ivez, hein, emañ tal tout an dra-se. Un tamm pelloc'h e vez gwelet ur plac'h a goste an Oriant, hag a zo just ket kêr. Ma vez gwelet gant ur c'harr a e velouz, hag ur se pe ur vroc'h un velouz ur bet neuze. Un den a zo war an Alre aze. Ur vouezh a goste Gourin. Aze ur vouezh a vro Pourlet. Ur bleiev memes tra, 93. Hag ur vouezh a Junet, ha kêr Junet a-benn ar fin hag e vez lâret artisan anezhi. Neuze gant ur c'hwef hag eus un tamm ispisial. Ha geti e vez gwelet ur mouched kagn, el ma vez lâret un dra-se, quoi, ur mouched kagn. Taolenn tri, ur feutan. Setu feutan Santez-Anna. Dirak un turell hag un iliz-veur neuze. Alors, petra vez gwelet amañ? Justement tav hag a zo bet profet da gevrenn an Alre de chapel zo, a-benn ar fin daou ze zo na metchan, deiz da Venin, e bro Baot neuze. Ar re-se zo bet groeit àr-lerc'h, savet àr-lerc'h ur brezel, àr-lerc'h un eil brezel bet, er bleiev 46, hag a zo brageriset get perlezennoù e pep lec'h neuze. Hag un danter e vez groeit e broderer Richelieu, el ma vez lâret quoi, nani roz ha perlezennet ivez quoi. Hag aze dilhad pe justement ur vamm hag un diverse quoi. Hag a zo bet dimeet gant un danter-se er bleiev 99. Setu a Venin ivez. Mouezh neutrumer a Venin. Ar-dreñv e vez gwelet un den a vro Pourlet hag a zo anavet mat gant ur mil beton hag a zo d'ur ur jiletenn, d'ur ur vestenn. Hag ivez ar-dreñv ur vouezh e penn-chetañ hanvleat hag un Alre. Setu. Intural bremañ hag ar fetañ, intural hag ar fetañ. E vo gwelet ur plac'h ivez a zo war un Alre. Ur vouezh a goste un Oriant, a zo war an Oriant, rak gouiet resis a ven ta. Memes tra amañ, ur vouezh a koste un Alre, ur bleia 20 dre vras, hag ur vouezh a vro Pourlet, ur mem bleia dre vras. Ar gellet vo aze a-benn ar fin un tok a goste bro Baot neuze, hag ur c'hwif hag e vez groeit ani c'hwif kornek a venin ivez. Setu ba koef hornek ma veze douget a-benn ur fin er Morbihan pe Bro-Gwened aber e 19vet kantved, met achi war-lerc'h e 20vet kantved. Taolenn Poar. Aze e vo gwelet ur varc'hadourez. E Santez-Anna e veze ur bouchad a varc'hadourezed neuze, i deuet bouchad traoù, kroazioù, da lâret eo goulaouennoù, kouer, pe limajoù santel, pe traoù da gas en-dro d'ar gêr pe da brofañ da re n'int ket deuet da gas en-dro en o familh pe en o ti. Taolenn 5, ur varc'hadizion. Ha setu-ni bremañ er stal. Ur bouchad a stalioù a bep sort, stalioù ivez d'o banne ur sort, rak hir e oe en deuer en amzer-se. Ha tuem e korf miz Gwignan, tuem e oe en amzer ivez. Met amañ n'eo ket ur stal da ivez pe da zebriñ un tamm katev, ma 'z eo ur stal da werenn traoù da gouarn en-dro da ouarn da gas en-dro d'ar gêr àr-lerc'h. Kavet 'vez limajoù a bep sort. Troioù-goûg pe de baterad quoi, de ur gwrez aze, lâret 'vez crucifix e galleg pe. Alors limajoù santel, ba Santez Anna, hein, neuze, gant ur bedenn hag a zo àr-dreñv. Ha tro-ha-tro deomp, a-benn ar fin, justement a zo war an Alre, troioù penn-chetañ 20vet kantved. Tud ba gwazed ha mouezhi, setu. Ar taolenn uher. Ur c'hloestr dirak ur groez, groez ur c'hloestr, hag a zo e Santez-Anna ivez. Alors, petra 'vez gwelet amañ? Ba justement tev aze a-goste Porrouet, bro Porrouet, hag a zo e kreiznoz douar Junet, a-benn ar fin. Aze justement tev kêr, mo kêr, rak ne vez ket gwelet tud pe peizanted jusket get o dilhad hengounel neuze, hein, gwelet 'vez tud a gêr deut a-bell ivez, da welet Santez-Anna pe da bardonal evel ma vez lâret. Ha neuze hag en tu all, ba memes tra, ur vouezh a gêr, jusque mo kêr, hag ur c'houblad a zo war un alre. Ur bleiav 20 quoi, just àr-lerc'h brezel-bed chetañ neuze. Hag aze, i du tout, unan a vro Chtou. Alors e-men ema bro Chtou, bro Gourin, e vez anvet mos setu. Ar taolenn sec'h. Setu tud er bresion. Ar setu tud amañ a kornad a vro Ginette neuze. Ar petra 'vez kavet? Ba neutr beleg dija neutr hure hag zo e penn chetañ, daou baotr un overenn. Petra 'vez gwelet? Ur vouezh hag en Oriant, ha petra zo àr-dreñv? Ur vouezh a goste penaos serrañ ivez bro Gallaou, bro Ginette Gallaou neuze. Ur c'houblad amañ hag ha kêr Junet neuze. Penaos e vez anavet etre douar Junet ha douar an Alre? Kazi ar memes tra eo a-benn ar fin. Nameit geti e vez douget ur moucheg kein. Setu. Hag àr-dreñv, petra 'vez gwelet? Ur vouezh a goste baot. Ur vouezh hag ar maneieu bro Poer quoi neuze. Memes tra, douar an Alre àr-dreñv hag ur paotr hag an Alre hag ur paotr hag ur maneieu aze, get ur vouezh. Taolenn erc'h. Tud direpoz. Hir e oe en dever evit ur bardonerion neuze. Di arrive a-benn ar fin miti mat hag àr-lerc'h un overenn vitin, hag àr-lerc'h un overenn gospereu. Rechiz e oe debañ ur sort hein, evit chom a-hed en dever. Ha setu aze pardonerion e repoz ar ur geot. Be oe parkeu groeidez presker evit chom deus ebañ asambl. Ur moment da blijadur e oe evit un dud aze, hein, evit ur bardonerion. Alors petra vo gwelet, peseurt just komantañ war un daolenn-se? E vo gwelet tud hag un arvor a-benn ar fin, arvor bro Junet just a-walc'h. Alors aze ur vouezh hag en inizi pe a goste Reuis, enfin ur c'houblad a-benn ar fin gant ur paotr. Ur vouezh aziet gant he mab hag a zo war un alre, hag ur vouezh dezhi da ginniz ur gêr-veur e-kreiz ur mor neuze. Taolenn nav, ha setu ur presion bremañ just a-walc'h. Gwelet 'vez tud a bep seurt kornad a vrec'h neuze dezhi d'espreskaer evit pardon Santez-Anna e miz Gourignan. D'un eur an 20 a viz Gourignan. Neuze, an dud zo aze e kanal, e kanal Kantikev, hag e treuzañ ur gêr betek gortoz a-benn ar fin un overenn, quoi. Ar taolenn 10, aze e vo gwelet ur bouchad traoù hag a zo bet profet get ur bardonerion de lêr Santez Anna a-benn ar fin. Avec goulenn secours de Santez Anna, e veze profet pe ur justement, un justement de rythme lies a wer, pe un danter, pe kouifeu, pe medaleu, pe tokeu, traoù kurunennoù euret evel ma vez gwelet aze, pe aze ivez. Ya, tout an traoù a vez de goulenn bout sekouret get Santez Anna. Setu.